Thannial Debbarma bo o songsa no yakari thana nanka tangui hinmale bini dol sonjoi no bini girlfriend by malaina ni logerina thangtini Je puta pro bo teras kamza ke genje ke jabu je chungu taman hospital a teras no ke chuti me khugoi pian kale ka ba higata bona Norok jotono sai mangkhana sonjoi bo bini dol mangnui Thannial tai kutharno tilangui sonjoi bini girlfriend puja by get bising malai tongma jorawo himke Thannial tai kutharno himke o parani borok by manjagui Thannial tai kutharno amsukhe bujakha borok mangui jagao no ata mora khai bujakha topana kuthar himke amsuk bo dukhumalia Thannial himke belai kheno dukhumangkha asukhe bono bujakha bo o songsa no yakar thangna nangkha chirai jora hamjaknani jora bo jotono khogui hamjak lainai no haipano manjagui hinile 16-17 bosorni chirai rok no asuk bo buna nangya je bo o songsa no yakar thangnani nangnai jatkhaiyui sonjoi bo sau horni 9ta 9:30 rogo bo bini girlfriend by malai phuinui horni kota roka tumi kok horni kakai 9টা 9:30 rongni grupo hinke amsuk horni 9ta 9:30 rogo manjaka hinke kisale hamya chongnai no hinke kisa misa domki ba thapra kisa reui no go rohor bairi diba amsuk chirai rok no manjago hinile bokhro phatiri busani bui buthanani nangya bile sonjoi bai puja amsuk horni 9ta 9:30 rogo le tangui malainani nangkhaba borok malainani hinke ba salo bo malai mangkhamu borok horo malai mani karon khe haisi ungna salo hinke puja bo bini boyfriend sonjoi no get bising da sonjoi no kaham khe bini bisingo daima yangnai bile ke horo khe puja bo sonjoi no get bisingo aram khe daima kha tei sonjoi bo puja ni bisingo aram khe daima khata तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं tei sonjoi ke sau bini girlfriend puja bai kok samani ekdin se putai ekdin no malai phu acha anga sonjoi nang puja bai malai pun subalo malai mane ke ekdin no ফার্স্ট ন কম মালাই মানে malai mani to ekdin no ko subalo seven ekdin no malai nangbo phun ti rok samro ko subalo সামানি কে একদিন ন সাকো ববাই কক সামানি ekdin bisu no malai nang de goi khoro thama kya sonjoi ni kok mote hinke haisi bile ekdino no kok saka o ekdino no malai nani thangka mane sonjoi bai puja kok salai mani 24 ঘন্টা se ungkhu amsuk bai se get bising hablai jak amo bo sonjoi ni boyos hinke 25 tei puja ni hinke 14 amsuk ke boyos gap ungjak borok mangni ni bising amsuk boyos gap ungtui puja tei sonjoi get bisingo amsuk horo bahai ke aram ke khailai khna belai no tongjak nai kok sonjoi bo amsuk horo kuthatai Thannial no telang yawi bo saisung thangkai ke Thannial bo bini langma chonani nanglak khamu tini bo bini muchung matui bo tongkhamu news hai ke social media rogo khnau kisa khe Thannial no bu thanai puja ni bini yongse hinui bo khunai tong haipano 100% khai saimaya kho 25 July o patimu ungui tini bai ke 1 week laikha tabuk phano Thannial Debbarma justice maya kho ke chung justice nang Thannial ni phola jesa jaga phano tongthu kaham tei khushi khai no tongthu Inke tai bisi ko shalia tini ni video amsung naro video no kisa pano chaja khain ke like tai channel no subscribe khai jagya khunke subscribe khai toni di naro bai mala pinai tai kesa video khutal chu hoi